Shalom, povu Maromak nian, Kristu nia dame, Kristu nia paz hamutuk ho ita-boot, no mós hamutuk ho ita-nia família. Ohin ita sei ko'alia kona-ba Espíritu Santu. Importante ita kristaun iha Espíritu Santu. Entaun, tema ida maka Espíritu Santu iha kristaun sira-nia moris. Mai ita loke ita-nia Bíblia iha Pertama Koríntius, kapítulu 6, versíkulu 19. Pertama Koríntius, kapítulu 6, versíkulu 19, ne'ebé Na'i Maromak nia liafuan dehan: Keta haluha katak imi-nia isin-lolon hanesan uma kreda ba Espíritu Santu atu hela. Maromak rasik maka fó ninia Espíritu ne'ebé ba imi. I nia Espíritu hela iha imi-nia laran, nune'e duni imi-nia isin-lolon la'ós imi-nian, maibé Maromak nian. Entaun, iha versíkulu ida-ne'e ko'alia kedas katak ita-nia isin-lolon ne'e hanesan isin-lolon Kristu nian, ou Espíritu Santu nian. Espíritu Santu hela iha ita. Iha Efésios kapítulu 5, versíkulu 18, apóstolu Paulo nia enkoraja hodi dehan: Buka sai nakonu ho Espíritu Santu hodi domina imi. Entaun, importante kada kristaun husi igreja sira oioin sai nakonu ho Espíritu Santu. Iha Espíritu Santu ninia prezensa loron-loron hodi domina, hodi kontrola, hodi dirije, hodi orienta. Iha Joel kapítulu 2, versíkulu 28, Bíblia dehan: Iha loron ikus ha'u sei fakar ha'u-nia Espíritu ba isin-lolon hotu-hotu. Ho imi-nia oan sira, imi-nia katuas sira, imi-nia oan sira sei profetiza, imi-nia katuas sira sei mehi, no imi-nia joven sira sei hetan vizaun. Entaun, ita haree, povu Maromak nian, ida-ne'e promesa ne'ebé uluk Maromak nia dehan: Iha loron ikus, Na'i Maromak nia Espíritu sei iha, ou sei tun iha povu, iha ema sira-nia moris. Entaun, ita fiar katak ita loron ikus. Jesus rasik nia ko'alia kona-ba profesia ida-ne'e, ou promesa ida-ne'e. João kapítulu 14, versíkulu 16: Ha'u sei husu ba ha'u-nia Aman, Jesus ko'alia, i nia sei fó ajudadór, katak Espíritu Santu, atu mai hela hamutuk ho imi tinan ba tinan. Entaun, Jesus mós nia halo promesa ida-ne'e, nia dehan: Molok hodi ha'u bá, ou wainhira ha'u bá, ha'u sei haruka Espíritu Santu ba ninia oan sira, ba povu Maromak nian. Versíkulu 26, João kapítulu 14, versíkulu 26: Nia sei hanorin buat hotu-hotu ba imi, i fó hanoin fila fali ba imi kona-ba buat hotu-hotu ne'ebé ha'u hanorin tiha ona ba imi. Entaun, Espíritu Santu ninia papél, nia sei hanorin ita, nia sei dirije ita, hodi ita sai ema ne'ebé ke diferente. Ita hela iha mundu ida-ne'e, maibé ita la pertense ba mundu ida-ne'e. Wainhira ita halo reflesaun kona-ba Na'i Maromak nia liafuan, iha Kisah Para Rasul kapítulu 2, versíkulu 1 no versíkulu 2 dehan hanesan ne'e: To'o iha loron ikus, loron Pentekoste, kristaun sira hamutuk, sira halibur malu iha fatin ida de'it. Derrepente sira rona lian ida husi lalehan, hanesan anin boot. Lian ne'e maka'as tebes. To'o sira hotu iha fatin ne'e, fatin ne'ebá la Versíkulu 4. Espíritu Santu tun no domina sira hotu, i sira komesa ko'alia lia oioin ne'ebé sira nunka aprende, tuir Espíritu Santu fó ba sira. Ita haree iha parte primeiru maka, derrepente, derrepente, Espíritu Santu tun ba sira. Derrepente, sira rona lia ida husi lalehan hanesan anin boot ida. Derrepente, ha'u fiar, mak bainhira kristaun mai igreja, dala ruma mai hanesan ho semangat, dala ruma mai ho kolen, dala ruma mai ho triste, maibé mai, i derrepente Espíritu Santu bele ko'alia lia, i nia sai oin seluk, nia hanesan sai ema ne'ebé ke hanesan kontente, ema ne'ebé ke adoradór, ema mai kecewa i sai hanesan semangat, tanbasá? Tanba Espíritu mai derrepente. Dala ruma ema mai hanesan, ha'u ko'alia ema mai semangat, ema mai triste, tuur iha kadeira, forsa la iha hodi halo orasaun. Maibé bainhira Espíritu Santu ko'alia lia, derrepente, i nia simu, ou nia sente Espíritu Santu ninia prezensa. Espíritu Santu iha kristaun sira-nia moris. João kapítulu 16, versíkulu 8, versíkulu ida-ne'e, bainhira nia to'o mai, nia sei halo ema mundu ne'e rekoñese buat tolu. Espíritu Santu, nia hanorin ema hodi rekoñese buat tolu. Primeiru, maka sala-na'in, maka halo sala. Kedua, nia sei hatene saida maka sala i saida maka la loos. Ketiga, nia hatene katak Maromak sei fó kastigu ba ema ne'ebé hela iha mundu ida-ne'e lakohi kompromisu ho Maromak. Entaun, ita haree maka Espíritu Santu nia konvense, nia ko'alia, nia fó sai maka buat ne'e pekadu, nia orienta, hodi dehan katak ida-ne'e la loos, tanbasá? Tanba Espíritu Santu hanesan ema ida, nia ko'alia, nia rona, nia sente, aleluia. Espíritu Santu ninia prezensa iha ita, hatudu mai iha ita katak ita ema ne'ebé ke se la iha Espíritu Santu, ita hanesan mamu husi Maromak. Entaun, ne'e maka Bíblia ko'alia, maka ita uma-kreda Espíritu Santu nian. Wainhira Espíritu Santu iha ita, João kapítulu 14, versíkulu 26, nia maka hanorin ita, nia maka hanesan dirije ita. Entaun, wainhira hanorin ita, dirije ita, kontrola ita, ita iha moris foun. Pekadu ne'ebé uluk ita halo, ita lakohi halo sala tan, ou ita lakohi halo tan, tanbasá? Tanba Espíritu Santu maka orienta. Tanba Espíritu Santu maka hanesan treina ita. Hodi dehan, labele envolve an ho pekadu, labele envolve an ho sala, ne'e Espíritu Santu ninia prezensa. Wainhira ita no ha'u iha Espíritu Santu, Espíritu Santu fó moris foun mai iha ita. Tanba Espíritu Santu orienta hodi dehan, keta envolve ho sala, keta la'o iha pekadu nia laran, keta tuir pekadu nia hakarak. Ne'e maka ita presiza, tenke iha Espíritu Santu. Bíblia mós ko'alia, tanba Espíritu Santu, Pertama Koríntius, kapítulu 12, versíkulu 13, tanba Espíritu Santu maka ita ida de'it ho ita-nia Salvadór Jesus. Tanba Espíritu Santu, igreja. Tanba Espíritu Santu, ita ida de'it iha Kristu Jesus. La importa se ema husi nasaun seluk, husi igreja seluk, maibé tanba Espíritu Santu sai ida de'it. Ne'e maka Bíblia ko'alia, loron ida, Wainhira ko'alia kona-ba igreja, la'ós kona-ba fatin ida-ne'e, maibé ko'alia kona-ba ita. Ko'alia kona-ba ita hotu, ema hotu-hotu iha mundu tomak ne'ebé fiar Maromak. Tanba Espíritu Santu ita sai ida de'it. Aleluias. Grasas ba Na'i Maromak. Tuirmai, tanba Espíritu Santu, ke 2 Koríntius kapítulu 2, versíkulu 14 to'o versíkulu 17, maka ita hatene Na'i ninia hakarak ba ita. Tanba Espíritu Santu, ita hatene saida maka Na'i Maromak hakarak, saida maka Maromak hakarak halo, saida maka Maromak hakarak orienta, ita sei hatene tanba Espíritu Santu. Ne'e maka importante ita iha Espíritu Santu. Ema hotu-hotu ne'ebé ke fiar Jesus, simu Espíritu Santu, i presiza mantein Espíritu Santu iha ita, hanesan ohin ha'u ko'alia, pertama Korintus 6:19. Maka Espíritu Santu hela iha ita-nia isin-lolon, isin-lolon ne'e maka alma-kreda. Entaun ita presiza dehan: Maromak, ha'u bá, ó-nia hakarak iha ha'u. Ita sei hatene Maromak nia hakarak iha ita liuhusi Espíritu Santu. Bíblia mós ko'alia iha João kapítulu 4, versíkulu 23. Espíritu Santu nia enkoraja ita hodi ita sai adoradór. Pastór, ha'u seidauk komprende, ha'u sei esplika. Wainhira ema nonton bola, ida klube ne'ebé nia gosta, time ne'ebé nia gosta, hatama gol, nia hakilar, nia hakilar hanesan ho forsa tomak. Maibé wainhira mai igreja, parese ke hanesan forsa la iha, ou sente mole, ou iha buat ruma ne'ebé atrapalla nia. Maibé kristaun ne'ebé ke iha Espíritu Santu, tanba Espíritu Santu, Espíritu Santu enkoraja ita, dudu ita, hodi ita fó glória de'it ba Aman Maromak, hodi ita fó glória de'it ba Jesus, hodi ita fó glória de'it ba Espíritu Santu. Wainhira mai igreja, ita foti liman, ita adora, ita toka, ita prega, servisu saida de'it ne'ebé ke ita halo, ita halo hanesan adorasaun, tanba ita hatene maka ita halo ba Na'i Maromak. Entaun ita la sente mole, ita la sente mole tanba ita hatene katak Espíritu Santu ne'ebé iha ita, dudu ita hodi adora Maromak. Entaun, ha'u hakarak enkoraja ita-boot ne'ebé rona pregasaun ida-ne'e, keta moe, keta moe hodi adora Na'i Maromak. Keta moe hodi adora ita-nia Kriadór. Keta moe hodi hahi'i Nia, hodi agradese ba Nia. Depois, tuirmai, Gálatas kapítulu 5, versíkulu 22. Tanba Espíritu Santu, Espíritu Santu maka uza ita, hodi ita fó fuan. Wainhira Bíblia uza liafuan hodi fó fuan, katak hodi badinas iha Na'i Maromak nia to'os. Hodi badinas, hodi lori evanjellu. Hodi badinas, hodi tau matan. Hodi halo orasaun, hodi enkoraja. João kapítulu 15, versíkulu 16. Ko'alia kona-ba ida-ne'e. Ita hanesan hamutuk ho ai-hun, videira, maka Jesus. Ita hamutuk ho ita-nia Jesus. Entaun, kristaun hotu-hotu ne'ebé iha Espíritu Santu, nia bele sente triste, maibé triste la domina nia. Nia bele sente kecewa, maibé kecewa labele domina nia. Aleluia, tanba sá? Tanba Espíritu Santu hamutuk ho ita. Haree to'ok ida-ne'e, irmaun doben sira, João kapítulu 14. João kapítulu 14, versíkulu 16. Espíritu Santu maka ita-nia konsoladór. Espíritu Santu maka konsola ita. Espíritu Santu maka konsola ita. Wainhira ita sente fraku, wainhira ita hasoru problema, wainhira ema ruma ko'alia liafuan ruma ne'ebé kro'at, la di'ak, sala, la loos. Wainhira imi venta buat ruma, ita haree, ouvinte doben sira, povu Maromak nian, kristaun sira. Ita haree katak iha ema balu agora iha mundu tomak. Sira hanoin, wainhira sira enfrenta problema, sira sente mesak. Sira hanoin sira-nia problema jeitu la iha, maibé iha jeitu. Maromak bele muda. Maromak bele transforma, Maromak ita-nia konsoladór. Diabu tenta hodi mai, mai ho sentimentus maus, hodi dehan, oho an, oho an, oho an, keta halo ida-ne'e. Aleluia. Buka Espíritu Santu, rekoñese ita-nia sala, husu perdaun ba Maromak, i dehan, Señór, ajuda ha'u. Señór, konsola ha'u. Ha'u haree ema balu. Wainhira sira enfrenta problema, wainhira sira haree ba sira-nia uma, hahán la iha, labarik sira hanesan situasaun difisil, i nu'udar feen-la'en preokupa duni, maibé hanesan sira dezespera. Iha momentu hanesan ne'e, momentu difisil hanesan ne'e, keta haluha, Espíritu Santu ita-nia konsoladór. Nia konsola ita. Ah, pastór, ne'e susar demais. Ha'u la konsege la'o. Entaun Espíritu Santu sei kous ita. Maibé keta para. La'o nafatin ho Jesus. La'o nafatin ho Maromak tua rohan. Dehan Espíritu Santu, kaer ha'u-nia liman, tulun ha'u, tua rohan. Aleluia. Aleluia. Tuirmai, Kisah Para Rasul kapítulu 1, versíkulu 8, Bíblia ko'alia kona-ba simu batizmu ho Espíritu Santu, podér, simu podér, simu forsa hodi la'o ba oin, simu forsa hodi hakat ba oin. Pastór, ha'u mai igreja, ha'u kecewa, ha'u sente triste, entaun dehan Maromak, batiza ha'u, ou sarani ha'u ho Espíritu Santu. Espíritu Santu hanesan nia sei enxe ita ho podér, podér Maromak nian. Ne'e mak Efésios kapítulu 5, versíkulu 18, Bíblia dehan, maka Espíritu Santu hanesan hakarak enxe ita, hakarak enxe igreja, enxe ho ninia prezensa. Aleluia, povu Maromak nian. Espíritu Santu hakarak enxe, enxe ita hotu. Iha hananu ida dehan Espíritu enxe ha'u-nia moris. Enxe ha'u-nia moris, Espíritu Santu. Espíritu Santu enxe ema sira, kristaun sira, sira-nia moris ida ba ida. Enxe sira. Pastór, enxe hodi halo saida? Haree to'ok Kisah Para Rasul kapítulu 1, versíkulu 10, versíkulu 8. Wainhira Espíritu Santu tun ba imi, sei simu kbiit, sai sasin, sai sasin kona-ba Jesus. Ko'alia kona-ba Jesus. Fó sai kona-ba Jesus. Entaun, ha'u hakarak halo dezafiu ba ita iha momentu ida-ne'e. Keta laran triste, keta laran taridu, keta preokupa, keta hanoin barak. Husu Espíritu Santu, uza ha'u Espíritu Santu. Ó Espíritu Santu, enxe ha'u Espíritu Santu. Jesus ko'alia, wainhira nia bá lalehan, nia sei haruka Espíritu Santu. Jesus iha lalehan, maibé nia haruka Espíritu Santu. I agora nia hamutuk ho ita, hamutuk ho ita iha ita-nia uma, hamutuk ho ita iha ita-nia servisu fatin, hamutuk ho ita iha fatin ne'ebé ke ita iha, ou fatin ne'ebé ke ita atu bá. Espíritu Santu sempre hamutuk ho ita. Aleluia. Hodi ha'u remata, ha'u hakarak hatete ba ita-boot. Keta dezespera an. Keta dezespera an. Metin iha Jesus. Ha'u konvida ita-boot hodi taka ita-nia matan, hodi halo orasaun. Ha'u konvida ita-boot hodi loke ita-nia fuan, karik ita-boot enfrenta problema ruma, karik ita-boot enfrenta difikuldade ruma. Entrega ita-nia moris ba Jesus. Dehan Espíritu Santu mai enxe ha'u-nia moris. Mai ita taka ita-nia matan. Aman Maromak Santu iha fatin aas. Maromak ida-ne'e, Señór, Maromak ne'ebé poderozu. Iha momentu ida-ne'e Na'i, ha'u halo orasaun ba Ó-nia povu ne'ebé ke akompaña pregasaun ida-ne'e. Hodi Espíritu Santu, Espíritu Santu iha kristaun sira-nia moris. Enxe kristaun sira-nia moris ida ba ida. Uza sira ho podér. Enxe sira, Señór, ho Ita-Boot nia podér, ho Ita-Boot nia grasa, Señór. Kura sira, hasai triste, Señór Jesus, hasai kolen. Maromak ema ne'ebé ke iha sentimentus ne'ebé aat, hasai hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Señór, konsagra, Señór, kakutak hanoin, sentimentu hodi Jesus nia naran. Abensoa, Señór, kada ema ida, Señór, iha momentu ida-ne'e. Maromak, salva, Señór, halo milagre hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Ita hatán, amen, amen. Maromak fó bensaun, irmaun sira. Shalom, shalom.